penonton di dalam trek jangan duduk. Berdiri penonton jangan jongkok. Salam obrol, go. Untuk Kejurnas seri 3 di Jogja, arena sangat menantang ya. Cukup tanjakan, turunannya lebih menantang. Di SS pertama kita lumayan ya. Di SS kedua mungkin kita ada trouble di pengisiannya, dan di SS 3 pun kita ada trouble, tapi tetap finish walaupun dengan didorong. Perbedaan dari seri kedua sama ke seri 3 nih lebih menantang di seri ketiga. Apalagi malam ini 2 SS ini lebih menantang lagi. Terima kasih. Saya sempat tadi itu posisinya power steeringnya ya pecah, jadi olinya merembes ke ini knalpot, api langsung timbul di situ. Kita coba tadi sekali lagi ya nggak bisa, makanya kita di situ DNF ya, DNF. Nah, terus di SCS 5 posisi ya sampai finish lah, tapi dengan posisi sempat pecah baloknya. Untuk besok pagi yang penting kita gas habis sudah. Posisi terakhir, hari terakhir itu harus kalau bisa pas tes 2 besok. Para utama yang dipercaya kita mendapatkan kesempatan balapan bersama dengan Alul Gaya. Alul Gaya ya, yang bergaya support daripada Peter Yanto. Kita lihat ya, 10 juta rupiah tambahan hadiah yang sudah didapatkan oleh Abang Jatuh dari seorang Akan Fauzi dengan kali ini naik. Ya, kita lihat Ahmad Yani melakukan survei mapping sembilan saja nampaknya biar lebih tahu. Luar biasa pertarungan yang kali ini ya. Maaf ya. Ya, dua lap. Ya, pasukan dari Jawa Barat akan Fauzi Junjunan yang ketika pernah membawa satu unit mobil yang X-Maker dari petualangannya di Borneo atau di Kalimantan Selatan dan juga pastinya tanah khusus Kalimantan Selatan, bawa pulang akan Fauzi 1 menit 30 detik tertahan, 3 detik tertahan pada 14 kepada Firman Mau.
2 menit 57 detik masih ada usaha keras yang dimainkan oleh Rida Jiwantara. Oh, Rida Jiwantara. Akan mau dijujutkan. Lu nih. Apa disebut orang gak main ya? Kemudian Abbas masih berjuang untuk berhasil. 5 besar barangkali yang harus dipertahankan sementara itu kedua SS Malang diakumulasi setiap kelas ada tambahan sendiri 10 juta rupiah ya, jadi nanti kapal Malang akan Fauzi Buskunan nomor daripada sedikit sungsang pada kawasan Beliung ya, ambil ancang-ancang nampaknya ayo kepada tuan rumah kali ini SGL Marina Barat 2 menit 2 detik 4 ternyata ketiga nampaknya menyudahi adalah Evan pada tuan rumah yang kemudian pada Kuala Cara Jarut Jam kemudian ya memilih standing point asisten dan Hendra bersama dengan Riki dengan timnya Jasa Kartini Offroad. Rumah sakit Jasa Kartini sudah siap kali ini coy, nampaknya sudah ketemu apa yang menjadi problemnya. Ada UFO tuh mas, UFO tapi kita kepik pesawat di atas langit Aziza Mega Prangit Punara ya, tentu saja menjadi andalan daripada Edwin Dimas dalam pertarungan malam hari ini. Salah satu transisi etik yang dimainkan pada yang saja masih oleh beberapa dirancang untuk menghasilkan tenaga lebih tinggi tentu saja ya, Vortex Max yang biasa digunakan oleh driver SUV dari ACF General Motor termasuk Cadillac Escalade ya, itu Alpino. Kalau ini dimainkan untuk bersama SUV mesin baru tidak ada cover namanya yang dimainkan oleh seorang akan mendarah bersama Edwin Sumantri dan nomor 32 Racing Legend Pembaca ada Syafringan Abu
LS pemandangan yang berbeda LS kali ini guys. Ya, inilah pasti yang kali ini tentu saja mendapatkan daripada Asik bersama lebih dari 1 menit harus kemudian mencari sungai yang aman barangkali pada jalur kedua. Ya, dan perjalanannya ini bersama dengan Siniawan. Tetapi bagaimana 2 menit yang oke, gimana? Nampaknya ada diri dari itu adalah soal rezeki. Ayo, Dodi langsung. Oi, 1 menit 41 detik. 1 menit 41 detik. 4:59. Ya. 1 menit 41 detik. 41 detik. Aduh, untuk beberapa nama sudah diuji oleh Badura Harjo bersama dengan aktivitasnya. Ada dan Rino ATS Tempo yang keempat.
daripada rumah sakit Jasa Marga. Perhatikan teratas B4 dimulai dari bersama Dem Hendra Tasik Malaya, pemilik daripada rumah sakit Jasa Marga. Rumah sakit swasta Jasa Marga. Oh, oke, pertarungan yang kemudian dibawa oleh apakah cukup bisa dilakukan kali ini coy? Ya, menghadapi daripada perjalanan Jakarta seminggu sebelumnya pada posisi pada putaran kedua terjadi gol. Ya, kemudian ditantang ulang lagi dengan mesin terbarunya langsung ya angkanya bagian depan berarti bagian belakang yang penting bisa finish. Nah, baru itu Adi Kurniawan pada kali belakang ya tenang saja menjadi apa yang baik dan kekuatan terbaik pada malam hari ini.
pantau berjaga di balapan. Halo Dayak. Ikon daripada Okai hampir BBTM. Hampir. Tanya harta itu kalau mobil gulanya jangan banyak-banyak. Saya tahu itu. Mantap gaya kalau begitu ya. Oke bro, kita jadi dia tahu yang dapat bonus 10 juta. Oke lah bro.
talent khusus tidak mengapa agar tali silaturahmi. Mister Yanto ya, betul ya. Halo Daya, Mister Yanto. Yang menjadi semangat dibawa oleh Adi. Oke, bola memang pada jalur super bola. Ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkait event di Semarang seri terakhir
keras ya. Untuk lokasi sangat menantang, dan alhamdulillah tim Halo Dayak kita di G2-nya mendapat juara 2 untuk Muhammad Ihsan ya. Di G4 Hendrik Sumantri ketiga, dan poin mendapat juara nasional, juara umum 1. Alhamdulillah. Kedepannya tim Halo Dayak tahun depan mungkin lebih mantap lagi untuk kedepannya, dan mungkin lebih banyak lagi. Kita bikin tim yang lebih jos lagi. Dan terima kasih kepada Pak Sigit Widos selaku Ketua Pengcap Palangkaraya dan sekalian Ketua Halo Dayak. Dan terima kasih juga kepada Gubernur Kalteng Pak Agustian Sabran. Halo Dayak selalu ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Halo Dayak Palangkaraya, alhamdulillah di seri penutup final round ini memberikan yang terbaik di beberapa kelas. Di kelas G2 alhamdulillah bisa podium 2 dan sekaligus juara 2 nasional. Di G4 di FFA alhamdulillah bisa di seri ini bisa podium ke-3 dan sekaligus juara nasional ke-1, juara umum di FFA. Dan kami berharap buat Bapak Ketua Yop Palangkaraya, Bapak Sigit, dan Pak Gubernur bisa mengadakan acara di Palangkaraya biar kami bisa bersilaturahmi dan main di Palangkaraya. Dan alhamdulillah semua berjalan lancar, diberikan keselamatan, kelancaran, dan podium. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saya pribadi, terima kasih kepada Halo Dayak telah mensupport kita di event ini, dan kita berharap mudah-mudahan di seri-seri berikutnya bisa jadi tim yang lebih baik lagi. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I go